Донбасс Республикинче пурӑнакансем валли гуманитари пулӑшӑвӗ, Единая Россия партин республикӑри уйрӑмӗ тата Чӑваш Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнчи ҫамрӑксен палати йӗркеленипе мирлӗ халӑх патне 20 тонна апат-ҫимӗҫпе тӗрлӗ япала ӑсатрӗҫ. Печени, макарон, шыв, тӗрлӗ ҫи-пуҫ. Фургонлӑ машина 20 тонна таварпа апат-ҫимӗҫ тиенӗ. Донбасри халӑхшӑн чи кирли те пӗлтерӗшли, ҫӑнӑх. Ӑна мирлӗ пурӑнакансем валли 12 тонна хатӗрленӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпа Чӑваш Енрен Донбасс тӑрӑхне пурӗ 300 тонна яхӑн гуманитари пулӑшӑвӗ леҫнӗ. Ҫак ӗнтӗ вӑл питӗ кирлӗ ӗҫ. Калатпӑр ӗнтӗ, кама кирлӗ питӗ, ҫавсене Единая Россия пулӑшать тетпӗр. Чӑнах та вӗсене ытларах кирлӗ. Донбасра пурӑнакансене, пирӗн Раҫҫей ҫыннисене унта пурӑнакансене ҫанта валли тӑваттӑмӗш вот тӑваттӑмӗш машина ярапӑр Донбаса. Гуманитари пулӑшӑвне Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнчи Ҫамрӑксен палати йӗркеленӗ. Республикӑри вунна яхӑн организаци таварсемпе тивӗҫтерме кӑмӑл тунӑ. Ҫул инҫе. Ҫавӑнпа кунта пӑсӑлакан япала ҫук. Саланса ан кайччӑр тесе вӗсене типтерлӗн курупкасене хунӑ е ҫирӗп хутаҫпа чӗркенӗ. Донбасра пурӑнакансем ҫак пулӑшӑва кӗтеҫҫӗ. Ӑна ҫитерекен водитель, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Иван Малыгин. Шанса панӑ ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫлатӑп. Кашнинче ҫынсенчен тав сӑмахӗсем илтетӗп, тет. Вӑл унччен те ятарлӑ ҫар операцийӗ пыракан тӑрӑха гуманитари таварне леҫнӗ. Тушенкӑсем эпир унта пуҫтарнӑ кӗрпе, ҫак ӗнтӗ шкула, шкула каймалли ачасем валли кӗнекесем, шкул тетрачӗсем, ручкӑсем ҫакӑнта пуҫтарнӑ ярапӑр. Ҫак машинӑна Ростов облаҫа Единая Россия распределительный центрне. Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем ҫавӑн пекех Луганскпа Донецк республикисенче пурӑнакансем валли пӗр миллион та ултҫӗр пине яхӑн укҫа пухнӑ. Ӑна ятарлӑ шут ҫине куҫарнӑ. Унсӑр пуҫне Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисен пухӑвӗн тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Донбаса ҫитсе килнӗ. Ҫынсене кулленхи пурнӑҫра кирлӗ япаласем, атӑ-пушмак леҫсе панӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Храмкина, Святослав Петров.